Nongma numidang amani singel mallaba yum madugi manungda madom chakna tingthabagi khonjel amana nilli. Ai kedawdoino mibo tole khana kana leite haidana sumna tawbiribasibu kaigino. Ai sibu hinglubagi kanaba leikitro. Ai hinglingje. Ai sikibane hena phari. Ai hinglingje. Matang asida singel gi mabok kusumado luhongpham amada chatlubado halai. Mana konthongda changlakpada nupa amana thokibaduga thainakhi. Kusum ngakpadi phawi kana oiribano nupa adu kusumna hangi. Ibungo nangdi kanano. Nupadu khumlamdana phingna chatki. Kusumna sumang yaurakpadagidi hauna tarakli. Imungda masu nupina kappagi tengtha khonjel adu. Ai sininge, ai hinglingje. Asuk tonba mapok asida hinggadabagi saru. Ai sikibane hena phaye. Ai bu kari hinganbirino. Ai sininge. Khonjel adubu tabada kusum swai lawi. Pakhatna masugi manakta jensilli. Singel masamana ipha phaduna mamlabaka aduda thaliba thangmai laten adugi musiba maingal aduda phibam kaina leiramlibado mapok adu madu ubada pakhatkre. Kusum masugi manakta thuna changsinduna. Isu thoibi. Karino tawribaside. Isu kaidorage. Singel mabokta amuk yengduna thamoy yamna sokna hai. Abo, ai lori abo. Ai bunsi pom lori. Asi haiduna mabok puchetna konsinduna singel penna kappe. Ai hingbase yong wari abo. Ai hingbase wari. Ai sikrage abo. Masugi mata wasida mabok masu kapli. Karino, isu na ngasi hairiba mayam asibo. Abok tayo, isu kaidorabage. Singel wado haidokpa ngamde. Kapningbaduna henna thumhatkre. Hayo, isugidamakta abok leiribasidi. Abo, tum tinda aibu. Ai hinglingje abo. Masugi wasita kusum wakhal tare mana thengnarambadu tom tinne haiba khangde. Saungningbana sumba sadu loire. Magi masu singel asi laina leiman chale khalubadasu henna kablakle mabok oibido. Oh, isu iben aikhoigi kana leite khanduna asuk usittaba. Aboki thoibi asuk thuna su leiman chalidako. Sambal khadaba leikolda madom tarak satlibi isu leikhoktagi thattuna manghanbiraba. Abo, ai hauzik kaidogadaban. Ai sikrora abo. Aboki thoibi karigi adumna hairibana. Nangidamakta abok leiribasidi. Isubu makhoina pangut usittaba yabro. Abo. Jakpa amadi asawbana helaba mabokna singel khudang paiduna tomthingi yumtamna purai. Sumanga duda leptuna yamna sauna lawi. Hai, tomthin, thora ula. Tomthin. Khonjela sida tomthingi mapa chawbala du thoraktuna. Kaidobi ba yaurabage numidang sida. Nangi na chanu pa tomthindo madu kong thoro. Tomthin thorai. Kusum chensinduna tomthingi makhajai da khupak na thai aduga hai. Nangna agi isuda kaidorami. Ha, nangna agi isuda kari tawramge. Matawasida tomthingi mama thorai. Chawbalna su yamna sauna hai. Karino inina tawbiribasibo mathong maramdi khangdana. Karigi mathong maram khangdi haiba. Nangi na chasida hangu. Mana kari laloi haina hangu. Noi na chatana mira. Aigi isudi mina tabra. Tomthingi mamana. Ine, pharabasu phatrabasu aigi jase sanani. Inegi khongbalu panda satbina su aduga changdamnabadi khak yaroi. Kari, aigi isubu khongbalu panda satbi. Asi haiduna tomthingi mamagi makhajaya aduda khupakna khangtha thai kusumna. Mamada khuthare haiduna tomthinsu kusumda onselai. He anubi, nangumbina khuthaba yaba mini khanbra. Aigi imadaga khuthardan. Adu ibadarabadi. Asi hairaga makhut adu phugadabagi thangkalai. Matang asida singelna oina tomthingi makhajaya aduda sapu kanna thajinki. Sa, nupibu kaisu leitana khanba. Nangdi minati, nangdi sani. Sadagisu hena donba jibani nangdi. Tomthingi mama ive laina singelda khudombi thinduna. He, phattabana chabu khangkhatpa ngambi. Nangbu karamba mamana. Nangdi nupina tabra. Nachana engoda karambali chachatlamage haibado nakhoi khanglabra. Lairaba aikhoisi mina tabra. Nakhoigi thamoy aduda minungsi haibado machet amata khangdabra. Tomthinna singelgi masamadu taplangna supai pai aduga mamit aduna khana yengduna
Nang yam lawningbra? Ha? Nang yam lawningbro? Thado. Thado. He, aigi isu thado. Isu bu thado o. Masugi manak tamna changsilakliba mabuk ado tomthina khangin intokki. Kusum laimai aduda tushinki. Abo. Nang siningradi tumilayo. Ibu halu. Ai hiningri. Ibu halu. Asumna hingadabagi saru. Ai sikibani hena phai. Ibu halu. Chawbaga ivelega do adumak yengduna lai. Tomthin pairiba samadu chetna paiduna chingdaga thongala domna laktuna chingi. Nang yam siningi haiba natro. Nang siningadi hathokbigi. Masu puthokiba aduda kusumna. Isu thoibi. Abo. Abo. Khanghaude tomthin gi lengjumda khangpha pharai. Single su ngakna yinglai. Talemba. Jingkhai lemba tomthin gi mamaya aduda makhut khutumaduna khangthin thinki. Tomthin mamai leithoklaga mayadagi I khara sitoi aduga single pu thadorai. Jingkhai lembada oina onsinki. Tomthin amabu thadorakpa aduda single maboki manakta chinsilai. Abo. Tomthin na leihauraga single na changlakpaduda mama ibelai du ingangak na kumtharai. Mane he kumtharakpaga machanupa tomthin du mamagi makhong mayaduda supchinduna khangta tarai. Ibelai sauna jingkhai lembada khudombi thinduna. He. Jingkhai lembasu makhutu thinduna. He. Mathangi numitni. Wathok aduna laikai adumagi wari nafam oikre. Single di mamai adu nongkhatuna mapan thokpa phawa ngamdre. Mana mara laluraba natragasu magi punsidi laikha tare. Laikai gi wari nafam oire. Jingkhai lembina tawduna tomthinbo chairak pidaba yaroi haina laikai irang hawi. Aroiba oina tomthinbo puduna laikai miyam adu single gi masuma bengi mayumda lai. Laikai gi machin chatpa ahal amana hai. Mayamgi apambado haibiro. Nupi amana. He nupa khurumu. Nupi asida khurumu. Tomthin single da makhut adu lona aduna. Ai soigre. Jingkhai lembana yanglindagi kautharai. Tomthin du uppaga tai. Lale haina makhong du khurumu. Tomthin single gi makhong adu du khurumi. Ai lale. Ai bumta ngakbiu single. Ai yam lale. Single gi mataw adu yengduna jingkhai lembana tapna hai. Nangi apambada mayamangda hai. Nangi wahagi matungina pumnamak tawgadoribani. Wafam masida single na mapi sinthaduna jingkhai lembada yenglai. Nupi singaduna. Hayu hayu ibema. Nangna kari pambano hayu. Chawbalna. Ibema. Nangbu ima woina lawsinjaki. Ichabo amukta khallo. Ibelai nasu. Bema. Nangbu ima woina lawsinjaraki. Ichabo amukta khallo. Masina nangi su afaba oiganido. Nangna muktana laiba haibase. Nangi su mangjaba oigani. Migi makhut chalurabi nupidi kanana su pamre. Wafam maduda jingkhai lemba khangsaw sawi. Makhutuna nupi oiragasu ibelai bu phurage haiduna thangkade. Mayam maduna khamtoi. Tawhaide. Tapthawni lemba. Single mamaido adumak lukthaduna. Aigi punsi ase. Mangdabasu mangjarasana. Tole tare haiduna aikhoiba asu usitaba. Ai maga leminaba sukngamngamai. Mabu chairak pibiyo. Single gi wado tarabada jingkhai lembana tomthinbu chingkhatuna tamthina phuba haurai. Nupibu kaishu leitana khanba maralgi matung ina mahak khulasidagi tanthoklabani haina hairami. Laikai mayam warepna duna tomthinbu khuldagi tanthokle. Jingkhai lembana laikai gi lambi aduda chatpa ubada miwangang bi ani ahumna asumna hai. Tasano haibagi matagumnani hairibado. Karibu thoknadana. Migidi pambum tingpinabaga yam lei. Pamjai nungsi haibadadi pongthokledo. Migidi nupanina angam talakpa taba. Adu phawba lawsinjagi hairidana. Aduga nupi mana leiba ngamoi kaina. Khuldagi tanthohankredana. Wase nupidi hekta leiko. Jingkhai lemba chap lepe. Makhut khutum adu chena tasilli. Nupi sing aduga onsinaba phajade khanduna. Mahak tumina lagri. Khulgi pukri ama lairiba aduda single du ising sokpa thorakpani. Jingkhai lemba ubada nathainaba honai. Matawdu khangba lembadu nupi adugi manakta changsinduna. Nana khalise kaino. Single sor amuktang sangna hontoi. Talemba. Kanadabada sumna ibu khamnalo. Ai chatki. Matawaduda ipen penjade jingkhai lemba aduna hai. Aigi rasa kaino. Leite.
asuk ahong mana tau aingoda kari nungai taba leibage ai talemba da nungai taba amta leite aduga aingoda gi na thaine ba hotnari badi kari talemba ai kai hayo haino ai gi wahang sigi pakhum khakpi karamba wahang nang aingoda gi sengna laptho gi aina khalabra single mapi sintharakliba adu phattai thoklaga minuraga phasade ai changaki lemba single gi khudang adu tap phai ngaikho single nupa aduna pairiba khudang adu da munna yengduna khutsi thado ta lemba khutto thadoi single kapning mapumba phajilaga punsigi phajaba haibada masak manglibi aigi inakta naklabadi dalembasu soidana minok na phomoi gani taru ba laisagum oiriba dalembagi punsida aina machu ma sangjinba pamdi ai changlaki asi hairamduna single changke jingkhai lembasu kaisu haiba ngamhauda tumin leptuna leihawi jinbala dudagi wahai ama haijaba ngamhaudragasu lemba mitlu ani dagi pirang ihauribani mana adumna leplingaida chanudu phisuba thoraklami lemba ubada changsenduna talemba chanuna kaurakpaduda jingkhai lemba mamitu phatphat kuptuna chanu kaidoragi talemba warimta sase ani do pukri mapal da famduna wari sari single se mana khalise kai mana di talemba bu yam nushi jabane nushi badunara mana engondagi lapthoknaba na thainaba do honariba chanu nungaitana thaudok aduna magi wakhalda lembana marak thali thaudok aduna magi wakhalda nungaite haibado ai khang lepkodaba aina magi tamakta leplabadi ma yaraba natro adusu chumi adu talemba nupigi punsidi noknabinaba masing heli aduna lekai minoki bagi soiramba yai talemba so mina thina ngangnagani haina mana yamna khanbani thamoi sengna nushinaba anigi marakta lekai wa tabagi kari mathau tage mana bagi damakta leplabadi aina mayuknaba ngamloidaba kaisu leite malande haiba pumna makhangibasidi mana migi minoki bagi mahutta makhoigi mangda momonokpada ai pami mana kiriba migi minoktudi nongma soidana lepkini adu mabu nushibagi aigi thamoida chakliba maichak asidi kokpa kokhanba mana ngamgani haiba mana ngamgani hairabadi ai yaraki magalapnabada ai yaki talemba numidang do single chak thonglibane haina tawribado mabukningi changbanate ngasai jingkhai lembana magi khudang paiduna khamkiba hairakiba wa mayamadu ningsinglai matang aduda mabok changlaktuna thoibi single tade kusuma mukasu kawi haima isu thoibi abo isu bu kaidawrage ne abo ai matam khara ine hoida lairurora abok nu pamkibasu maduni nangi nene na suna handagi hairibani isu na yarabadi laitho uchu matam khara ne wakhal nungai na lairuchu abokti aboki bu kari gi wari no abok asukam na kali sidi adu oirisu abok thadoga chaningdi angau bi kayam kuini haige mafam asida lekai gi mina isu bu uraga chibon ngangna bado abok yengba ngamde ni he abo aise lekai gi wari na phamoire ko thoibi haukrabadi haukra nangi mamado nangbu logo la o haikragi ko ngaiko nangbu lembadadi hairamudana mangondagi na thairaga chatke khanbagini karigi mangonda haidoino ihe mina nungai ba hauna deni he mana nungai traga aibu warobuduni ina pamnisebo ai mabu mayam ki minok na phamoi haningdi thoibi mana su nangbu asuk nungsijari basidi migi da moi khak wahangaduni sana nangbo nushibadi mana ingondagi kaishu heloyabo mabu nushibagini aina phirebasi lauriba aina mafam asida leiraga aibu ubu khudingi noknagadabagi ngairiba mayam asiga ma soidana saunarakai aigi hakanda mami toina phunagani aigi maramna wathok kaya ama thokpado ai pamti matik chabi kana amaga masu nungaina hingjarasano phare isuna adumna khallabadi abokna kaisu hainingai leitheda
Singel chakta amuk mai onsinduna. Abo, chak thirage. Thiro. Numidangi chak ising adu chaba tokle. Somda chingkai lembadu phana thengnaba phawba mapalda famli. Pisak piklingaidagi loinarakpa thamoi yanana nungsinaraklabi mahakna. Thodok amana mabu nathaibadu mayamna pende. Nungsibagidamagta pumnamak thengnaba mana ngamlabasu. Nungsibi mana nathaikrabada karidi hairuni. Anganba ayukni. Singel chatkadabagi mafi loishinba hawi. Fana kuina lairakadabasu mali. Setna litnanaba firol kharaso riktak toba khawa tuda maron hapchinbiri mabok kusumna. Harau nungaibagi mami machet amata tadraba maithong aduga imungdagi mangol tamna thore Singel. Aduga maboki manakta tapna phamtharaktuna. Apo masu thoibi se. Aboki ne thoina warun matam kharase nanegida lairubana. Isuda khara safagani. Abokna mafamsida nathanda kamaina lehogodoin. Ai chatningba phawdredaba. Masu thoibi aboksu toina lakanida. Mahausadagi mabokna haibada injabi masu Singel ngasisu thoina marai tawrude. Nang toina lau ko ba. Asi haiduna khawadu ta paikhali. Thongal tamna mahak thorai. Thingzinduna thamliba konthong chay adu haifit inthokuraga mamaya du nongkhalakpani. Mitmangda liplakliba misagadu ubada ma tawfom khangde. Mapisu tapna sintharai. Aduga machindasu tapna. Dalimba. Sonjakibani machiladuna. Kaisu hairamdama makong adu thangba hawi. Chingkai lemba khongpham lengde. Matinsu amuktang kut yoli. Aduga masu warauba matagda wahang tawrai. Kaidana. Singel mamaidi onsilakte aduga adumak tapna khummi. Ine hoida. Kaidoba. Ninegida ai lerani. Mafamse ai leningdre. Aingondadi kaishu hairamdena. Haiba haidaba madugi mathau tadre. Aisu aigi punsi amada hingba haure. Aduga talimbasu. Aidi ngamoi Singel. Ngamdanaba honaba tabani. Aigi iral karino. Aigi di kari iralno. Marau lebo wangangado ngangakano. Ai punamak kaishu khandi. Nang khaktamak nungsi. Nang khak nungsi zake. Singel mamito amuktang kuptuna mapising adu sinthahalli. Aduga chingkai lembada ningba kaina amuktang yenglamduna wahai simak hairamni. Nang naibu nungsibada nangi apambani. Maduda ai kaisu haira. Adubu aina ngasi thangliba khongthang asiso ai apambani. Ta lembana aibu nungsidaba. Madu aina upam thokte. Maramdi ibanigi waridi loikre. Nangna loire khalaso aina di yadre. Aikoi anigi wari yam watli. Singel kaisu hairamda adumak thamoi kaina makhong adu thangba hawi. Chingkai lembasu mamangda fatha chinduna. Maduna nangi pakhum oibiyara. Aigi matik chaba pakhum piram. Aigi pakhum di pikri. Layman chalabi layrang amabu karamna laida katkani. Tawhaidaba thabakti tawdaba pai. Hanto ai thengi. Adudi hayo. Asukuina sagat minarakpa nangagi nungsiba minambra. Asukuiba senang aibu nungsidana. Nungsi sabani haibasi chumlaba natra. Ngasi phawba hinglakpada. Kana amatagi mafamda ai minam khidri. Aduga aingonda minam liba karigi. Aidi minam khidena. Nungsina aibu nungsidaba saduna karigina thairiba. Wahang aduna aigi kankraba thamaibu nauhaunana ising chairaduna pophanbirano. Wasaklam ki boin nang bisimadi wasaklam. Karamba wasak. Sanglaba matam kayase. Nang naibu sungung nusikide. Pumnamak minamba ngaktani haidan wasam. Singel adu hiki kable ma kaisu haiba thokdre. Lemba magi chaklaba thamoi adu puba ngamdre amuksu hai. Karigi tumi lai. Aibu nusikibado minambani haiba karigi ngamdre. Nupidugi lengjumadu paiduna nomle lembado. Hayo. Aibu nusikibado minambani hayo. Hayo. Nangna minambani hayo. Singel masu ngambagi pangal leirakdre. Nupadubu sapukana inthokuna higi kapdaga hai. Nati. Aigi nungsibadi minamba nati. Kaigino nang naibusu ang wahalise. Ay noy mihamdagi labna leizarage haibada yahadise kaigino. Ay gado haibano. Ha? Ay gado haibano dalimba. Aibu nungsibagi damak nang kari dawa ngamgani. Ngamgani. Nangbu nungsibagi damak sikibadi ay ngamgani. Ay siba ngamniye. Ay sikroro. Nangi damak sibadagi hen. Ay kaisu ngamoye dalimba. Ay sibada tana kaisu ngamoye. Aigi damak nang adu phawba ngamna kadaba.
ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯊꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯊꯨꯡꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯞꯂꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯉꯛꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯆꯩꯅꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ ꯊꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯩꯌꯥꯜ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯀꯣ ꯊꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯠꯂꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯣ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯁꯠꯂꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯂꯦꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯍꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯨꯞ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯂꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯖꯩ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯨꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯤꯡꯍꯦꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯍꯦꯜꯁꯨ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯁꯦꯝꯂꯨꯔꯁꯤ ꯊꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯪꯕ ナꯏꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯍꯦꯜ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯤꯅꯈꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯁꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯅꯈꯤ ꯍꯥꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯅꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯇꯤꯡꯉ ꯅꯍꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯂꯣꯌꯨ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ ꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟꯁꯦ ꯆꯦꯠꯃꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯝꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯃꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄꯗꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯍꯛꯄꯅ ꯁꯣꯏꯐꯗ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯊꯪꯂꯥ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯕꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯝ ꯌꯨꯡꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯍꯤꯡꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯖꯩ ꯅꯪ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯕꯣꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯤ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯤꯡꯍꯦꯜꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯦꯝꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ
ꯌꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯁꯨ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯈꯣꯕꯣꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯥꯏꯅꯔꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯐꯪꯁꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯉꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯕꯨꯡꯉꯩꯅ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕꯒ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗ ꯌꯧꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯥꯂꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯛꯅꯈꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯋꯥꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯝꯗꯝꯗꯤ ꯇꯥꯝꯅꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯈꯪꯅꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯅꯋꯥ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯥꯅꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯊꯥꯅꯈꯤꯕ ꯀꯤꯁꯤ ꯄꯔꯩꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯍꯧꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ